Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no kuv coj nej mus saib uas tij laug Xob Vaj los yog nej paub hauv kev ua movie hais tias Tub Me no yom. Tij laug, koj lub npe hu cas thiab xeem dab tsi nyob rau teb chaws twg? Os, kuv lub npe hu tias Xob yom, xeem Vaj os. Kuv nyob rau teb chaws Thaib nyob ntawm lub xeev Tsheej Hais, lub zos uas Thaiv Ces Lwg no na yom. Nyob zos Thaiv Ces Lwg. Thaiv Ces Lwg los yog Huaj Lwb, Huaj Lwb ntawm Vees Kaim yom. Yog. Tij laug, koj yav tas los ne koj ua movie ne ua tsawg lub lawm? Kuv kuj ua los ntau thiab yom, xam tag nrho kuj yog tau 15 lub nas lawm. 15 daim movie. Yog mas. Koj ntawm koj cov uas movie yav tas los ne yog daim twg thiaj yog daim uas ua rau koj nrov lossis tib neeg paub koj? Daim movie ua rau kuv nrov ces yog daim uas Paj Qab Zib thiab Tub Me na yom. Paj Qab Zib thiab Tub Me yom. Paj Qab Zib thiab Tub Me. Zaj no ces yog zaj uas nws ua rau kuv nrov vim rau qhov tias nas ej loj loj yom, ho kuv ces ho me me ces khwv nws txawv txav qhov no ces ho nrov qhov no tuaj. Tij laug, neb ua movie tshiab no koj ua tus dab tsi nyob hauv thiab lub npe nas ho hu cas? Zaj movie uas kuv ua tshiab uas kawg nkaus tom qab no na yom, yog zaj uas Nkauj Hmoob Noj Neeg na yom. Nkauj Hmoob Noj Neeg yog zaj uas kuv ua kawg nkaus tom qab no. Thiab uas koj ua tus dab tsi nyob rau hauv lub zaj movie no? Zaj movie no ces tseeb tiag ces kuv yog Hmoob Dawb yom. Kuv yog Hmoob Dawb, kuv thiab Phab Ej wb yog Hmoob Dawb no na. Ces wb mus ua lag ua luam, wb mus lawm 79 hnub ke, ces wb thiaj li mus ua lag ua luam mus poob rau lub zos Hmoob Noj Neeg na yom. Tiam sis wb yeej tsis paub tias lub zos Hmoob Noj Neeg li no. Ces wb kuj tsuas tias mus ua lag ua luam xwb no yom, ces ua lag ua luam ces Phab Ej ho los mus ntshaw raug nas ej na yom, ntshaw raug nas ej ces yeej tsis paub tias lawv cov Hmoob no noj neeg ces nws cia li, ob niag Phab Ej nas ej mus sib ntshaw raug ces los sib yuav, sib nyiam nyiam ces sib yuav ces tom qab no ces muaj tus me tub, ces mam li coj mus xyuas niam tais yawm txiv ces niam tais yawm txiv kuj tau ntxias. Paub hais tias noj neeg, paub tias yog Hmoob Lees noj neeg no xwb yom. Yog mas, ces niam tais yawm txiv ntxias yawm vauv mus plob lawm no na yom. Ces niam tais yawm txiv muab tus me tub coj cub noj no na ces thaum ntawd ces Phab Ej mas paub tias lawv cov Hmoob no Hmoob noj neeg ces Phab Ej thiaj dhia los pab Phab Ej tus me nyuam no xwb os. Ntawm koj ne xav li cas txog ntawm uas zaj movie no vim tias kuv los kuj tsis kheev, kuj ua tsis tau pom ib zaj nam uas hais txog ntawm peb cov Hmoob lub neej zoo no thiab yom, rau qhov tias yav tas los mas tsuas muaj nam sib hlub sib tua, muaj nam txawv xwb, tiam sis lub no yeej txawv tshaj. Koj xav li cas rau zaj nam no? Os, zaj nam no ces kuv hais tias, kuv hais rau ib tsoom niam txiv tias zaj nam no yog ib zaj uas nrov tshaj plaws thiab os. Tiam sis nws yog ib zaj dab neeg xwb no yom, nws yog ib zaj dab neeg xwb. Tseeb tiag ces thaum ub kuj tsis paub tias zoo li cas tab sis nws yog dab neeg tiav los xwb ces lawv cov uas muaj lub laj lim plab plaws lawv ho muab zaj dab neeg coj los ua tau zaj movie uas Hmoob Noj Neeg no na yom. Thiaj ua tau zaj no los xwb uas li kuv hais uas thov kom sawv daws saib ua kev lom zem no na yom. Txhob muab xav tias peb Hmoob thaum ub noj neeg, txhob muab xav no nws tsuas dab neeg xwb no na yom. Es kom sawv daws muab saib ua kev lom zem xwb. Peb cov ua nam no los peb ua rau sawv daws saib tias kom los lom zem. Vim yog muaj cov uas muaj lub laj lim plab plaws zoo es luag muab tau tej zaj dab neeg no coj los ces peb cov yog cov ua xwb, ua los rau tsoom niam tsoom txiv sawv daws saib xwb es saib ua kev lom zem xwb. Txhob muab saib ua kev chim siab tias ua cas yuav Hmoob noj neeg na yom. Tij laug, zaj nam zaj movie no scene twg yog scene uas koj nyiam tshaj plaws thiab uas ua rau koj, uas koj ua tau zoo tshaj plaws? Zaj Hmoob noj neeg mas yog. Zaj Hmoob noj neeg. Zaj Hmoob noj neeg ces ua kuv hais uas kuv nyiam tshaj plaws ces uas thaum kuv mus kawm ntawv rau Koos Thej yom. Kuv mus kawm ntawv Koos Thej os. Qhov no yog ib qho uas kuv tau mus pom lub nroog Thej thiab mus nrog lawv cov tub ntxhais kawm ntawv thaij nam ua ke na yom. Cov tub ntxhais kawm ntawv los yog Thaib xwb na yom. Qhov kuv nyiam thib ob ces yog qhov uas ntawm kuv npau suav, kuv npau suav cov ntxhais Hmoob noj neeg los muab kuv ntes es txhom es yuav muab kuv txiav tes tua noj na yom. Qhov ntawd yog ib qhov chaw ua rau kuv lom zem tshaj plaws. Thiab uas peb mus nyob ntawm lub tsev ces lub tsev pos pos na yom, ces mus tsuj ces nruab dam es ua rau yus hlov qhov ceg na yom. Qhov no yog ib qho ua rau kuv pas thab cai tshaj plaws. Tij laug, uas yav tom ntej no ne, rau xyoo tshiab los sis yav tom ntej no koj yuav muaj, puas muaj uas movie ua rau peb saib tau saib thiab? Os, kuv kuj xav tias yog tias muaj cov sponsor xav txhawb nqa kuv na yom, los kom kuv pab ua movie rau lawv na yom. Kuv kuj xav tias yog muaj cov los tshawb nrhiav uas kom kuv los ua movie los kuv kuj ua thiab os. Kuj ua thiab, thov kom sawv daws pab saib xyuas tom ntej no. Es hais txog ntawm koj style movie ne los style ua nam ne koj nyiam zoo li sib hlub los sis sib tua los koj nyiam dab tsi tshaj plaws, nyiam cov nam zoo cas? Os, cov nam no mas kuv hais tias kuv ces yog ib tug tib neeg tas lov yom, tas lov kuv ces kuv nyiam nam tas lov nkaus xwb os. Vim rau qhov hais tias kuv xav hais tias kuv ua li cas kom peb cov niam cov txiv no mus hauv liaj hauv teb mus ua lag ua luam sis mus ua hauj lwm khwv los txog na yom, ces los pom kuv ua tas tas lov ces ua rau lawv muab suab luag na yom. Mas kuv tooj kas ua nam tas lov ntau xwb os. Tij laug, tom qab no koj puas muaj dab tsi fam rau koj cov fan club los sis cov niam cov txiv uas yuav npaj siab saib koj cov movie tom ntej no thiab yav tas los? Kuv kuj hais li no yom, fam rau cov niam cov txiv sawv daws hais tias kom sawv daws txhob tso peb Hmoob li txuj cia na yom. Peb Hmoob kuj muaj peev xwm ib yam thiab, yog li ntawd peb Hmoob kuj ua tau nam rau tsoom niam tsoom txiv sawv daws saib thiab. Thov kom cov niam cov txiv cov hlob cov yau nej pab txhawb nqa peb txhua txhua cov movie, tsis hais kuv li xwb, peb kuj muaj cov uas ua tau nam zoo zoo saib yom, coob coob leej. Yog li ntawd xav thov kom cov niam txiv tij tsa sawv daws pab txhawb nqa peb Hmoob li txuj ci no mas yom. Fam thov li no xwb. Pab txhawb nqa thiab pab yuav peb cov movie thiab. Yog mas. Txhob mus copy los sis txhob mus ua download los saib xwb mas yom. Yog. Ua rau sawv daws thiaj li muaj siab ua movie tom ntej rau sawv daws saib yom. Tsis hais nkauj los sis movie, yuav tsum yog yuav ua khoom theb xwb, txhob mus ua copy los saib, rau qhov tias nej copy saib ces ua rau cov thaab nab xas dees los sis cov ua nkauj ua nam no nws yuav tas kev cia siab rau txoj kev no. Thiab peb cov movie mas kuv hais kiag tias ua los khwv tshaj plaws na. Ua los khwv khwv li, tiam sis lawv cov uas tsis tau nqes dag nqes zog ces lawv cia coj mus luam muag na yom. Qhov no kuj tham ib qho thov zam txim rau peb cov uas muag muag CD. Peb cov ua nam mas khwv heev os, peb cov movie mas khwv heev li, ua ib hnub ib hnub ib hnub li. Nej tsis tau ua ces nej yeej tsis paub yom, mas kuv tias peb cov nam khwv khwv li thiab. Thov kom cov niam txiv tij tsa uas cov xav tias yuav muab coj mus copy muag, thov nej cia uas peb muag peb li khoom theb los sis sponsor tus uas ua zaj nam no, nws muag nws li kom tag tso es mam li thov cov niam txiv tij tsa sawv daws mam li muag mas qhov no thiaj yog ib qho uas zoo saib. Yog, kuv xav li no. Txhob ua zoo li Kaus Loos zaj nkauj Kaus Loos hais, thov kom muag ua, thov kom ua Kaus Loos zaj nkauj na hu cas, thov kom sawv daws pab luam muag, txhob ua li no rau qhov ua li no es peb Hmoob es yav tom ntej yuav tsis muaj movie thiab muaj nkauj rau peb sawv daws mloog na. Kuv ntseeg koj txhua yam twg rau koj dag, kuv ntseeg koj tag siab twg rau